Javier Gutiérrez recibiu o Premio Honorífico da Mostra de Curtas de Noia ante un coliseo rendido actor. O coliseo noela encheuse onte para vivir unha das jornadas máis agardadas desta 24ª edición da Mostra de Curtas de Noia. O reconhecido actor Javier Gutiérrez, gañador de dous premios Goya, vende sumar un novo recoñecemento, xa que onte recibiu o Premio Honorífico da Mostra entre os aplausos dun público rendido actor. Lo recibo con muchísima gratitud e... Visto lo visto, el amor que hay por el cine y, y el trabajo que se está haciendo desde, con chicos muy jóvenes, me parece algo muy necesario. La visibilidad que se da también al, a, los, a los cortos, que hay una calidad excelente en nuestro país, yo creo que dependen de festivales como este. Que, que, que es siempre una, no solo una labor para la gente que nos dedicamos al cine, sino también para la sociedad, que creo que es muy, muy Destacó el trabajo desenvolvido ano a ano por la organización de muestra de curtas por poner en valor a cultura altofalante de la sociedad. Es que llama mucho la atención, por lo menos a mí, una vida de 15.000 habitantes que, que, que durante 11 días, que no es uno, ni dos, ni tres, son 11 días de festival, se llene un teatro de 300, 400 butacas. no, O sea que. Enhorabuena, de verdad, a todos los. A todos los eh, habitantes de de Noia e sobre todo larga vida festival. Que recolle o seu galardón catro anos despois de que lle otorgara a mostra, a anécdota recordada polo conselleiro de cultura de Noia, José Pérez. Foron xa catro veces as que intentamos que poder darche este premio honorífico, eh non poidastes por, bueno, pues algo que che gusta facer que é traballar e por fin pois che temos aquí, non? É eh, tan especial para nós que fixemos un cambio por primeira vez en 24 anos, que este premio sempre se dá o día da gala, que é o sábado, pero estabas traballando. Entón, dixemos, pois pues hai que cambiálo por él, creo que, creo que o merece. Non? Eh, un non é de onde nace, sino de onde pase. Que para non ser un placer ter un artista como ti nesta mostra internacional de curtas, eh, que te mereces todos os honores que che fagan. Antes de recibir o seu premio, varios compañeiros mandaron mensaxes de cariño a Javier Gutiérrez. Dous deles o acompañaron no escenario do Coliseo Noela. Deu todo e máis, e máis. E, ca traxectoria que ten, eu camiña e el complementou todo e sigue impulsando a película e sigue impulsando todo. E na, na, na carreira profesional, de repente, topa xente así e dís, hostia, por isto, por Javier Gutiérrez, vale a pena estar aquí. E, bueno, direi que para min, e supoño que para moitísima xente deste país, pero para min, fundamentalmente, como actor, eh, é un actor moi admirado e, sobre todo, vou non explicar eh, por a súa faceta de teatro, de televisión, de cine, pero porque eu admiro, porque tamén teño que ver con eso eh, as carreiras de xente que non dan pelotazos e que dun día para outro son eh, dioses, sino que van traballando día a día. Os asistentes que ateigaron o Coliseo Noela puideron ver en primicia un dos últimos traballos de Gutiérrez a película Honeymoon. O actor participa en numerosos proxectos e puido sacar un oco para estar un tecnoia. Eh, claro, es, de... Es complicado, pero yo soy uno de los privilegiados de mi profesión, eh, por un actor, una actriz que trabaja y hay, hay muchos compañeros en el paro, y yo en ese sentido, bueno, soy muy afortunado. También soy un actor que, que también hace teatro, no solo hace cine y televisión, sino también produzco o coproduzco parte de mis espectáculos, con lo cual, bueno, en, en, en momentos o temporadas que, que no tengo trabajo en el audiovisual, pues trato de... ...de subirme al escenario... ...o aunque lo tenga me sigo subiendo al escenario ¿no?... ...entonces... Eh, ...creo que es un momento también... ...con la irrupción de las plataformas... ...en cierta forma dulce... ...porque hay, hay más trabajo, y más oferta... ...pero no deja de ser un oficio muy muy complicado". Que seguirá percorriendo España con otros trabajos... ...y afirma que te han pensado volver a Noia... ...para actuar en Ávila. "...bueno estoy de gira con, con el traje... Eh, un espectáculo de Juan Cabestani, ha salido Luis Bermejo, hay mi compañero, somos dos actores, los integrantes del espectáculo y eh, eh, giramos por toda España, recalaremos en el mes de junio en La badía, en el Teatro de La Abadía, en Madrid, pero mientras tanto aquí hemos estado en Galicia, en Ferrol, en, eh, en Ferrol estaremos en La Coruña, en Orense, en Santiago, hemos estado en Carballo también. y nos falta Noia, en algún momento tendremos que venir a Noia con este espectáculo y si no con otro. Tengo muchas ganas de, de hacer teatro en, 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 en este lugar. A mostra de curtas en caro seu final, mañá coñecerán seus premiados desta de 24ª edición na gala que comenzará ás 9 menos cuarto da noite e que se poderá seguir en directo por esta canle.